Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg ntxim hlub thiab hmov tshua. Hnub no kuv Kab Kws los yog niam Hwm Kub Yaj yuav rov qab los muaj ib zaj neej neeg ntawm no hais rau peb ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg ntxim hlub thiab hmov tshua nej yuav nrog kuv mloog ua ntu zus thaum pib mus rau thaum xaus thiab. Zaj neej neeg ntawm no yog kuv zaj uas tshwm sim nyob rau hauv kuv tsev neeg. Zaj neej neeg ntawm no kuv yuav thov muab coj los hais rau ib tsoom mloog sawv daws nrog kuv mloog ua kev paub los yog ua kev kawm. Tsis tag li ntawd kuv yuav teev cov neeg uas muaj npe nyob rau hauv kuv zaj neej neeg no. Txawm hais tias nej hnov zaj neej neeg uas kuv hais no lawm es ho raug nej me ntsis lawm los, qhov no tsis yog hais tias kuv yuav iab liam nej los yog tsis muaj es kuv los hais rag. Zaj neej neeg no yeej muaj tseeb, kuv hais los kuv tsuas hais rau qhov tseeb xwb. Es nej cov muaj npe nyob rau hauv zaj neej neeg no txawm hnov lawm los ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Tsis tag li ntawd ho ua tsaug mus rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg uas nej nrog kuv mloog kuv zaj neej neeg no. Kuv vam thiab cia siab hais tias txawm hais tias qhov twg kuv hais tsis yog thiab hais tsis zoo los, kuv xav kom nej hu xov tooj los yog nej sau ntawv tuaj qhia rau kuv thiab. Es qhov twg tsim nyog pauv los cia kuv ho muab pauv thiab es ho muab kho los yog muab hais kom zoo tshaj qhov no thiab. Kuv tus niam hluas, nws yug nyob rau lub teb chaws Nplog. Nyob rau lub caij thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau nws los, ces nws kuj yog ib tug ntxhais. Thaum yug tau nws los lawm nws kuj tsis kiab, nws kuj yog quaj tshiam kuv niam thiab kuv txiv nkawd kawg li thiab. Thaum ntawd peb yawg thiab peb pog los yeej tseem nyob, ces kuv yawg los yeej txawj ua neeb thiab. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li kom kuv yawg pab saib, ces kuv yawg saib. Kuv yawg hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kuv tus niam hluas ntawd, qhov tseeb tiag nws yuav yug los ua ib tug txiv neej, tiam sis nws los yuam kev lawm, es nws thiaj li los yug tau ib tug me ntxhais lawm xwb, nws thiaj tsis tshiam kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Yog li ntawd lub caij thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li tau khi hlua thiab thiaj li tau plhws taub hau rau, hais tias kom nws tsis txhob tu siab, txawm hais tias nws yug ua ib tug ntxhais los yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nplooj siab, nkawd yug tau nws lawm, nws yeej meem los ua kuv niam nkawd siab tub siab ki. Nkawd yeej yuav hlub, yuav ua rau noj rau haus, yuav ua rau noj rau hnav, yuav pov yuav puag nws. Tom qab kuv niam nkawd plhws nws taub hau thiab khi hlua rau nws tag lawm ces nws kuj kiab hlob qas vaws los. Tom qab no peb tau khiav lub teb chaws Nplog tuaj rau lub teb chaws Thaib, peb tuaj nyob rau hauv lub Xus Vib Nais. Thaum peb nyob rau lub Xus Vib Nais ntawd kuv tus niam hluas nws lub hnub nyoog muaj li 12 xyoos los yog 13 xyoo ntawd. Ces nyob rau xyoo 1989 ntawd los yog 90 ntawm ob lub xyoo ntawd ib lub, cov hauj sam lawv tau mus, ib lub xyoo twg ces cov hauj sam ntawd lawv tau mus thub nroos pem hav zoov li xya hnub es mam rov qab los tsev. Ces thaum hauj sam tuaj mus ncig hav zoov rov qab los ces los txog rau ntawm kuv niam thiab kuv txiv lawm. Ces kuv tus niam hluas nws txawm ua ua paj ntaub rau ntawm kuv niam lawv qhov rooj tag sab nraum zoov. Ces tus hauj sam cia li los pom kuv tus niam hluas nyob rau ntawd. Kuv tus niam hluas ntawd mas hu ua Paj no na, kuv niam thiab kuv txiv nkawd muab tis npe hu ua Paj no. Ces thaum tus hauj sam no los pom kuv tus niam hluas Paj ua paj ntaub rau ntawm qhov rooj ces nws thiaj li no hlawv kiag tau ib tug tswm ciab ces thiaj tsa kiag tes nuv kuv tus niam hluas ntawd, niam hluas Paj ntawd. Ces nws tau hais rau kuv tus niam hluas tias, Ob tij laug, ua cas kuv nrhiav koj tau 30 lub xyoo no, cas kuv nrhiav tsis tau koj li es hnub no koj ho nyob ntawm no? Koj puas paub wb los pem ntuj los, nim no Tswv Ntuj tso wb los ua neej nyob rau ntiaj teb. Tswv Ntuj yuav kom wb los coj txoj kev ncaj ncees, coj txoj kev dawb huv, yog li ntawd thaum los wb los ua ke los. Tab sis thaum los txog rau hauv lub ntiaj teb no lawm, kuv los nrhiav koj tau 30 lub xyoo kuv yeej nrhiav tsis pom koj li. Es hnub no kuv ho ntsib koj es koj ho yug los ua haiv neeg Hmoob ib tug me ntxhais lawm. No ces kuv tus niam hluas los nws kuj tsis to taub vim rau qhov tias nyob nyob hauj sam cia li hais li ntawd rau kuv tus niam hluas xwb. Ces no kuv tus niam hluas kuj teb rau tus txiv hauj sam ntawd hais tias kuv tus niam hluas tsis paub yog hais dab tsi. No ces thiaj li tus hauj sam thiaj li noog kuv niam thiab kuv txiv, ces kuv tus niam hluas thiaj li qhia kuv niam thiab kuv txiv rau tus txiv hauj sam ntawd. Ces tus txiv hauj sam ntawd thiaj li tau nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tham hais tias, Ob, niam thiab txiv, neb tus ntxhais no yog kuv tus tij laug na, wb los pem ntuj los tswv ntuj tso wb los ua neej dawb huv nyob rau lub ntiaj teb no, coj txoj kev ncaj ncees, coj txoj kev dawb huv, tiam sis thaum los mas wb yeej los ua ke na, wb yeej yog ob kwv tij, nws yog tij kuv yog kwv. Wb yeej los ua ke, wb tau cog lus rau tswv ntuj hais tias wb yuav los ua txoj kev ncaj ncees. Nws yog kuv ib tug coj, nws yog kuv ib tug tij laug uas tswv ntuj xa pom tso nws los ua ib tug neeg dawb huv, tab sis thaum los lawm, thaum kuv yug los lawm, kuv ho los nrhiav nws tau 30 lub xyoo no, kuv ho nrhiav tsis pom nws li, tab sis hnub no kuv ho tuaj ntsib nws. Nyob rau ntawm no kuv xav hais tias yog neb ua niam txiv neb tsis xav li cas no ces neb tso kuv tus tij laug los yog neb tus ntxhais nrog kuv mus los pob. Ces thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd los hauj sam hais ces nkawd kuj xav hais tias xyov tseeb los tiag thiab. Ces nkawd kuj hais tias, Ob, peb yog neeg Hmoob mas peb yeej mus nyob tsis tau li ntawd. Tus txiv hauj sam thiaj li hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, No yog txawm neb txawm tsis kam tso neb tus ntxhais los yog kuv tus tij laug nrog kuv mus los xij, tiam sis kuv xav kom neb mus thiab es no neb mus nrog kuv nyob, kuv muaj chaw rau neb nyob es neb mus nyob kom txog thaum nim no kuv tus tij laug los yog neb tus ntxhais hnub nyoog muaj 30 xyoo, es nws mam li mus yuav txiv, nws lub neej thiaj li yuav ua ib sim neej mus nto ntsis. Ho yog hais tias neb tsis kam ces nrog kuv mus, nws hnub nyoog nim no tsis tau muaj 30 xyoo, hnub twg nws lub cev tsis dawb tsis huv lawm ces nws yuav tau tso lub ntiaj teb no tseg. Vim hais tias nws tshuav nws ib teg dej num, nws tseem yuav mus ua nws teg dej num. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj tsis kam, nkawd kuj tsis kam ces tus txiv hauj sam kuj tau hais rau kuv niam thiab kuv txiv hais tias, Yog neb tsis kam los puas chawj, tab sis neb yeej meem saib xyuas nawb, neb yeej meem saib kom nws nyob 30 xyoo nws mam mus ua nws lub neej nawb. Ho yog tsis muaj 30 xyoo es thaum twg nws lub cev tsis dawb huv lawm ces nws yuav tau tso lub ntiaj teb tseg. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias ua li ntawd, tsuav txiv hauj sam hais qhia rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd lawm ces nkawd mam li saib xyuas nim no kuv tus niam hluas Paj ntawd kom lub hnub nyoog muaj 30 xyoo mam mus ua neej. Ces thaum tus txiv hauj sam ho rov qab tig mus hais rau kuv tus niam hluas Paj hais tias, Tij laug, niam thiab txiv nkawd tsis kam cia koj nrog kuv mus thiab koj kuj tsis kam nrog kuv mus. Tsis tag li ntawd koj kuj ho los thawj xeeb ua ib tug neeg Hmoob, ib haiv neeg Hmoob tus ntxhais lawm. Koj txim txiaj na, koj nyob koj mloog mloog lus, koj nco ntsoov hais tias koj lub hnub nyoog 30 xyoo koj mam mus yuav txiv, es koj lub neej thiaj li nto ntsis. Ho yog hais tias koj tsis saib xyuas koj tus kheej, es koj hnub nyoog tsis tau muaj 30 xyoo, hnub twg koj lub cev tsis dawb huv lawm, ces koj yuav tso lub ntiaj teb no tseg, koj rov qab mus ua koj tej dej num, vim hais tias koj muaj koj tej dej num nyob tos koj. Tswv Ntuj yeej tso koj los ua koj tej dej num, tiam sis nim no tsis paub hais tias yog vim li cas koj kuj ho los nyob rau lub ntuj zoo li no lawm. Ces niam thiab txiv nkawd tsis kam cia koj nrog kuv mus, ces koj saib xyuas koj tus kheej na, koj nco ntsoov kuv cov lus cia na. Ces kuv tus niam hluas kuj hais tias ua li los ua li no ces tus txiv hauj sam ntawd kuj mus lawm. Tawm plaws rau xyoo 90 thiab 91 ntawd, tej nom tej tswv ua ncauj nrum hais tias yuav tsis pub muaj lub xoom vib nais lawm, es lawv yuav muaj lub xoom vib nais lawm. Lub caij thaum ntawd tej niam tej txiv uas cov yuav xav mus Mis Kas ces lawv kuj tos tej nom tej tswv xa raws koom kas, ho cov uas lawv ho tsis xav mus Mis Kas ces lawv ho khiav ua ntu zus mus ua Hmoob Thaib nyob rau Chiang Mai, Chiang Lai, nyob rau Khej, rau Naj, los yog nyob rau Xeev Tas, Mej Xos, Ooj Phas, mus rau nim no ua Peej tej ntawd. Ces thaum ntawd peb, kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis xav mus Mis Kas thiab lauj, ces peb thiaj li tau khiav mus nyob rau Xeev Tas. 91 lub 3 hlis ntuj ntawd ces peb thiaj tau khiav nyob rau Xeev Tas na. Peb nyob rau Xeev Tas ces peb mus nyob lub zos Hmoob, peb mus zeem ib co kwv tij Hmoob ua peb cov kwv tij. Ces nim no kuv txiv thiab kuv tus txiv nkawd mus ua ib rooj mov thov tus phub yaim npaj ces nws kuj lees txais peb ces peb kuj mus nrog lawv nyob. Lub zos ntawd mas Hmoob hu hais tias zos Ntoo Taub, tab sis Thaib no ces lawv hu hais tias Npaj Pha Pheej. Yog yuav muab txhais los ntawm lus Thaib no ces lub npe zos ntawd yuav tsum hu hais tias zos Tsua Ntab. Tiam sis mas Hmoob hu hais tias zos Ntoo Taub ces peb kuj hu raws Hmoob hais tias zos Ntoo Taub xwb. Thaum peb mus nyob rau lub zos Ntoo Taub ntawd tawm plaws rau 92 ces kuv tus niam hluas kuj loj hlob hlo tiav hlo hluas nkauj li 16 lub xyoo. Lub caij thaum ntawd muaj ib tug txiv neej Hmoob, yog Hmoob Vaj nyob rau lub zos Ntoo Taub ntawd, nws lub npe hu ua Tsawb. Thaum lawv tseem tsis tau los luam Thaib es lawv tseem nyob rau pem hav zoov es lawv tseem ua Suav liab ntawd, mas nws kuj yog ib tug nais maum Suav liab thiab. Ho thaum lawv ho los mauj tua es ho los ua nim no neeg Thaib los luam Thaib lawm, ces nws kuj tseem yog ib tug nais maum uas hauv zej hauv zos es saib cov neeg los yog muab tshuaj los yog txhaj tshuaj tej ntawd thiab. Ces peb mus nyob rau ntawd ces tawm plaws rau 92 ces tus yawg Tsawb no mas nws yog phaj yawg tag nrho rau hauv cov kwv tij ces lawv yeej hu ua yawg xwb, ces peb kuj nrog lawv hu ua yawg Tsawb no, nws yog Hmoob Vaj. Ces nws kuj tau pom kuv tus niam hluas, ces nws kuj nyiam kuv tus niam hluas na, ces nws kuj tau tuaj tha kuv tus niam hluas. Ces thaum uas ntawd mas nws yeej muaj ib lub taj laj muag khoom txhia laj txhia xis thiab no, nws muag txhia laj txhia xis rau hauv, muag nyuag qhob noom xub npum da dej tshuaj zov plaub hau tej no, tej nyuag kaus poom ntses los mij los ntses qhuav los tej no ces nyob rau pem mas deb deb nroog, tuaj rau nram nroog mas tseem tuaj 2 xuab moos yog kev av thiab xwb. Lub caij ntuj nag ces yeej tuaj tsis tau, caij ntuj qhua thiaj tuaj tau xwb. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd pheej mus yuav khoom noj rau hauv yawg Tsawb lub taj laj. Ces thaum ntawd yawg Tsawb yeej nyiam kuv tus niam hluas Paj lawm, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus yuav khoom los yawg Tsawb kuj tsis yuav nyiaj, nws kuj muab pub rau kuv niam kuv txiv xwb. Ces yawg Tsawb kuj tuaj pib tham kuv tus niam hluas zuj zus, ces kuv tus niam hluas txawm tham rau yawg Tsawb hais tias kuv tus niam hluas tham tsis tau yawg Tsawb. Yawg Tsawb hais tias yog vim li cas ho tham tsis tau? Kuv tus niam hluas hais tias txiv hauj sam hais rau kuv tus niam hluas hais tias no kuv tus niam hluas yuav yuav tsis tau txiv, yuav tsum yog 30 xyoo mas kuv tus niam hluas thiaj yuav tau txiv, yog tsis li ntawd yog nws lub cev tsis dawb huv hnub twg lawm ces nws yuav tau tso lub ntiaj teb tseg. Vim rau qhov los pem ntuj los no Tswv Ntuj tso nws los ua ib teg dej num, yog los nyob rau hauv lub ntiaj teb no ua ib tug neeg ncaj ncees coj txoj kev dawb huv. Tiam sis nws xeeb los ua tau ib tug ntxhais Hmoob lawm, es nws yuav tsum ceev nws lub cev ntaj ntsug kom muaj 30 xyoo nws mam mus ua lub neej, ces nws lub neej thiaj li yuav nto ntsis. Yog li ntawd nws thiaj txiav txim siab los hais tias nws yuav tsis tham hluas nraug, nws yuav nyob li ntawd kom mus txog rau 30 lub xyoo tso. Ces yawg Tsawb txawm hais rau kuv tus niam hluas Paj hais tias tej lus ntawd tsis muaj tseeb, kom tsis txhob ntseeg. Tej lus ntawd yog ua li tej hluas hais, yog yus cem pob zeb ces yeej yuav tsum pom roob ris xwb, es kom tsis txhob ntseeg, tsis muaj dab tsi. Ces txij thaum ntawd los ces yawg Tsawb txawm pib tuaj tham kuv tus niam hluas zuj zus ua ntu zus los. Nws kuj yuav khau tuaj pub, nws kuj yuav pam tuaj pub, nws yuav ub yuav no tuaj pub rau kuv tus niam hluas ces kuv tus niam hluas nws yog ib tug poj niam, ces peb cov poj niam siab muag muag, ces yog ib tug txiv neej twg muaj ib lo lus zoo los yog ib lo lus qab zib hais rau peb cov poj niam muag siab ces peb yuav tsum muag siab lawm xwb. Ces kuv tus niam hluas thiaj li txiav txim siab nyiam yawg Tsawb, ces nkawd thiaj tau ua nkauj ua nraug los tau ib nyuag ntus. Ces lub sij hawm ntawd yawg Tsawb kuj yuav nrog kuv tus niam hluas ua niam txiv, ces kuv tus niam hluas kuj hais tias ces kuv tus niam hluas yuav tsis kam. Vim rau qhov hais tias kuv tus niam hluas kuj ntshai hais tias tsam muaj li hauj sam cov lus thiab. Tiam sis yawg Tsawb hais tias tsis muaj li, kom tsis txhob ntshai, yawg Tsawb yeej nyiam kuv tus niam hluas lawm, tham tau yeej yuav tau thiaj li tham. Ces nyob rau lub caij thaum ntawd peb lub tsev mas peb muaj ib tsob txiv nim no nkhaus taws nyob rau ntawm qhov rooj na, no peb qab tsib taug qhov rooj ntawd ces peb haj tseem tshuav pog thiab yawg nkawd los laus, ces kuv txiv kuj ua tau ib lub txaj qhuav rau nraum tsob txiv nkhaus taws ntawd rau peb yawg niaj hnub pw dam ua si rau ntawd. Ces nkawd kuj niaj hmo tham nyob rau ntawm tsob hauv paus ntoo los yog tsob hauv paus txiv thiab lub txaj ntawd. Ces nyob rau hmo ntawd ces no yog tus yawg Tsawb ntawd txawm yuav nrog kuv tus niam hluas Paj ua niam txiv no ces nws kuj hais tias yog cuaj kaum los yog Tsawb yuav nrog kuv tus niam hluas ua niam txiv xwb no ces nkawd yuav tsum tau cog lus kom ruaj khov tso. No ces kuv tus niam hluas thiaj li hais li ntawd ces yawg Tsawb kuj hais tias cog los cog. Kuv tus niam hluas thiaj li tau hais tias muaj tsob ntoo no ua pov thawj, tsob txiv no ua pov thawj thiab lub txaj no ua pov thawj, wb sib deev saum lub txaj no. Ib hnub twg yog koj tsis yuav kuv es kuv tau tuag lawm, kuv yuav los tos koj mus ua kuv qhev nqa khau los yog mus ua kuv qhev ev su. Yog hais tias nim no koj kam li ntawd, cog lus li ntawd rau kuv no ces kuv thiaj li kam no ces yawg Tsawb kuj hais tias cog los cog ces nkawd kuj tau cog lus muab tsob ntoo thiab lub txaj ntawd coj los ua pov thawj. Ces kuv tus niam hluas Paj nws thiaj li tau swb nws lub cev ntaj ntsug rau yawg Tsawb. Hnub ntawd los nkawd txoj kev hlub kuj ua ntu loj zuj zus. Los rau tom qab no ces kuv tus niam hluas cia li cev cia li xeeb tub lawm lauj. Ces lub caij thaum ntawd mas yawg Tsawb nws kuj muaj tab laj thiab nws kuj muaj ib lub loos xim es zom txhuv los yog zom nplej ntawd. Ces thaum kuv tus niam hluas lub cev xeeb tub lawm ces kuv tus niam hluas thiaj li tau hais rau yawg Tsawb hais tias, tam sim no kuv lub cev xeeb tub lawm seb koj yuav hais li cas. Yawg Tsawb teb rau kuv tus niam hluas Paj hais tias, kuv yeej yuav yuav koj xwb tab sis kuv tseem muab kuv lub loos xim tshais chaw. Kuv muab kuv lub loos xim tshais chaw ua tiav tso kuv mam li yuav koj. Ces kuv tus niam hluas kuj tos, ces yawg Tsawb nws kuj muab nws lub loos xim tshais chaw ces kuj ua tau tiav lawm. Ces kuv tus niam hluas hais zaum ob ces yawg Tsawb kuj rov qab teb hais tias, kuv ua tau kuv lub loos xim lawm tab sis kuv tseem muab kuv lub tsev mov thiab lub tsev pw coj los ua kom tiav thiab tso kuv mam li tos koj. Zaum ob nws teb li no tag ces zaum peb kuv tus niam hluas rov qab hais tias, koj twb ua tsev tiav tag lawm, koj puas tos kuv los tsis tos, koj puas yuav kuv los tsis yuav, tsam kuv lub plab loj zuj zus tuaj tej niam tej txiv paub ces txaj muag. Yawg Tsawb hais tias, kuv yeej yuav yuav koj xwb tab sis koj ua siab ntev na, ua siab ntev, kuv tseem tshuav ib co ntaub ntawv es cia kuv mus khiav kuv cov ntaub ntawv kom tiav tso kuv los kuv mam los yuav koj, vim rau qhov kuv tshuav ib co ntaub ntawv yuav mus khiav rau nram koom thej los yog npam koj ntawd. Es kuv khiav tiav lawm ces los txog ces zaum no kuv yeej yuav koj tiag tiag li lawm. No ces kuv tus niam hluas kuj tias ua li los ua li, ces kuv tus niam hluas Paj kuj nyob tos nws. Ces lub sij hawm ntawd nws txawm mus khiav nws cov ntaub ntawv rau nram npam koj lawm. Ces thaum nws khiav ntaub ntawv tag nws rov qab los ces nws cia li los rau tom zos tsib zos rau uas tom Mej Xom, uas tom uas nim no Mej Xom uas zos tsib zos rau ntawd ces nws cia li los coj ib tug ntxhais nkauj Hmoob Lauj lub hnub nyoog muaj 14 xyoos ntawd coj los ua nws tus poj niam lawm, ces nws txawm tsis yuav kuv tus niam hluas Paj. Ces thaum yawg Tsawb mus coj tau tus ntxhais nkauj Hmoob Lauj no los lauj, ces kuv tus niam hluas thiaj li mam paub hais tias nws raug yawg Tsawb dag lawm, ces ntshe yawg Tsawb yuav tsis yuav nws lawm. Rau qhov yawg Tsawb twb dag nws ib zaug dhau ib zaug, nim no yawg Tsawb ho mus coj ib tug ntxhais nkauj Hmoob Lauj los lawm thiab. Ces ntshe yawg Tsawb yuav tsis yuav nws lawm, zaum no ces nws raug yawg Tsawb dag lawm no ces kuv tus niam hluas Paj thiaj li mam tham qhia rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li tau sab laj rau cov kwv tij, ces cov kwv tij thiaj li tso xov rau yawg Tsawb lawv cov kwv tij Hmoob Vaj. Ces thiaj li muab coj los sib hais, ces yawg Tsawb kuj tsis kam yuav kuv tus niam hluas. Yawg Tsawb hais tias kuv tus niam hluas Paj ntse ntse li, yawg Tsawb lub tswv yim yuav tsis koob kuv tus niam hluas Paj. Yog hais tias yawg Tsawb yuav kuv tus niam hluas Paj ces tsam yawg Tsawb yuav tsis koob kuv tus niam hluas Paj, ces yawg Tsawb yuav thiaj tsis yuav kuv tus niam hluas Paj. Es cia yawg Tsawb muab nyiaj kho kuv tus niam hluas Paj xwb. No ces thaum yawg Tsawb muab nyiaj kho kuv tus niam hluas Paj lawm, ces yawg Tsawb tsis kam yuav kuv tus niam hluas Paj. Tom qab uas yawg Tsawb kho kuv tus niam hluas Paj tag ntawd, ces kuv niam kuv txiv nkawd kuj tau chim siab thiab, nkawd thiaj cia kuv tus niam hluas mus nyob rau tom teb lawm. Ces mus nyob rau tom teb, ces nim no mus nyob li ib vij ob vij kuj rov qab los tsev li ob hmo peb hmo. Ces thaum nws los txog tsev, nws thiaj li mus yuav khoom noj rau tom yawg Tsawb lub tab laj. Ces nws thiaj li mus hais rau yawg Tsawb hais tias, koj siab phem siab tsis ncaj, koj tham kuv muaj me nyuam koj tsis yuav kuv. Lus wb twb muab cog tag rau ntawm tsob ntoo, muaj tsob ntoo ua pov thawj, muaj lub txaj ua pov thawj. Wb twb cog lus tag, koj tsis yuav kuv, muaj ib hnub twg kuv tuag, kuv yuav los tos koj mus ua kuv qhev ev kuv khau los yog ev kuv su. Thiab tsis tag li ntawd, kuv yuav tsis pub koj yug ib tug tub, kuv yuav cia koj yug ib pab ntxhais ib yam nkaus li tam sim no. Koj tham kuv muaj me nyuam es koj tsis yuav kuv, es kuv ces koj yug ib pab ntxhais rau lub teb lub chaw deev es kom lawv tsis yuav thiab, koj thiaj li paub hais tias koj muaj ib tug ntxhais lawv deev lawv tsis yuav es mob koj siab npaum li cas. Tsis tag li ntawd los kuv yeej paub lawm hais tias hauv kuv lub cev kuv tus me nyuam no yeej yog ib tug tub. Yog hais tias hnub twg kuv yug tau los kuv yuav qhia rau nws hais tias koj yog nws txiv. Ho yog hais tias txoj hmoo tsis muaj es kuv ho tau tuag lawm, nim no koj txhob xav hais tias koj yuav tau tub, yog kuv tuag lawm ces kuv coj tub mus kom tag, es kuv cia koj yug ib pab ntxhais xwb, kuv tsis cia koj muaj tub li. Ces thaum kuv tus niam hluas hais cov lus li no tag rau Yaj Tsawb ces kuv tus niam hluas kuj rov qab los tsev. Los tsev ces nws kuj rov qab mus teb lawm. Thaum ntawd kuv tus niam hluas los kuj muaj Yaj Tsawb ib plab me nyuam, ho thaum ntawd los kuv kuj ib plab me nyuam thiab. Ces kuv tus niam hluas thaum ntawd mas kuv muaj kuv plab me nyuam thib plaub na, ces kuv yeej muaj ib plab me nyuam thiab. Ces lub caij ntawd kuv niam lawv rov qab mus rau tom teb lawm. Ces txog ntua nim no xyoo 1993 lub 8 hli ntuj, vas thib 18 ntawd ces kuv thiaj los so kuv tus me nyuam na, kuv los so kuv plab me nyuam ces kuv tus niam hluas Paj thiaj li los tom teb los koom pluas npov hu kuv tus me nyuam plig tag ces nws kuj rov qab mus rau tom teb lawm. Nws mus nyob rau tom teb li 20 hnub ces wb ob niam tub muaj 20 hnub. Ces nws txawm pib ua mob ces kuv txiv thiaj rov qab los hais rau kuv tus niam hluas thiab tus txiv hluas tom tsev no. Ces kuv txiv thiaj los thaiv kuv tus niam hluas thiab kuv tus txiv hluas uas yau kuv ntawd nkawd sab hmo kaum rau kuv tus niam hluas nkauj ntxawm uas niam hluas Paj ntawd nyob. Ces kuv txiv kuj coj kuv tus niam hluas los nyob rau ntawm uas kuv tus txiv hluas uas yau kuv ntawd nkawd sab hmo kaum tsev. Ces los nyob tau ob hmos xwb ces pheej ua mob los pheej tsis los so thiab, pheej ua npaws nrog thiab, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li muab coj los pw rau hauv tsev. Ces nws thiaj li ua npaws ua npaws ces nws cia li pheej tsis nco qab tsis nco qab li lawm. Ces lub caij ntawd ces no los los nag thiab lauj. Ces kuv txiv nkawd thiaj li coj kuv tus niam hluas coj mus kho rau nram nroog na, coj mus kho rau nram hoo maum, lub hoo maum cov vam tam ntawd na, ces thiaj coj mus kho ces mus txog ces nais maum kuaj ces nais maum thiaj hais tias kuv tus niam hluas Paj ntawd nws mob kab npaws yoov nce rau lub hlwb lawm, mas ntshe lawv yuav kho tsis tau vim rau qhov muaj tus me nyuam. Ces yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav tus me nyuam no ces lawv phais tus me nyuam rau kuv txiv nkawd xwb tso, nws xeev thaum twg lawv mam li kho nws, ho yog tsis xeev ces tau tus me nyuam xwb. Ho yog nkawd hais tias nkawd yuav yuav kuv tus niam hluas xwb tsis yuav tus me nyuam no ces lawv yuav tos ces kuv tus niam hluas xeev thaum twg mas lawv mam li phais no na. Ces thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd los yeej xav hais tias tej zaum nyaj nais maum yeej keej ces nais maum yeej yuav tsum kho tau xwb, ces cia nkawd yuav nkawd tus ntxhais xwb no ces nais maum thiaj tias yog no ces nkawd yuav tsum tau tos. Ces kuv txiv nkawd thiaj li mus zov tau ob hmos peb hmos los tsis xeev li, ces hmo thib plaub hnub thib plaub ntawd ces kuv tus txiv hluas uas yau kuv ntawd thiab kuv txiv nkawd thiaj li mus zov, ces hnub ntawd tav su ces nkawd tshaib tshaib plab ces nkawd txawm hais rau nais maum hais tias nkawd los nrhiav me ntsis su noj tso. Ces thaum nkawd los noj su tag nkawd rov qab mus txog rau saud yog 2 moos, ces mus txog rau saud ua cas ho tsis pom kuv tus niam hluas lawm nyob hauv nws lub hoob lawm. Ces kuv txiv thiaj li mus noog nais maum hais tias yog ua cas tsis pom kuv tus niam hluas Paj lawm. Ces nais maum hais tias, Au, neb mus kiag lawm xwb ces koj tus ntxhais twb tuag lawm, es peb coj mus rau tom lub tub txhias lawm. No ces kuv txiv tias, Au, es thaum wb nyob nws twb tseem nyob nws li ntawd ne, cas wb mus nws tab sis tuag? Nais maum kuj hais tias, Tsis paub, neb los kiag ib pliag xwb ces nws txoj sia twb tu lawm. Ces kuv txiv tias, Yog li ntawd no koj coj wb mus saib no ces nais maum thiaj coj kuv txiv thiab kuv tus txiv hluas nkawd mus saib kuv tus niam hluas Paj. Ces thaum uas kuv tus niam hluas tuag ces lawv yeej tsis muaj ib daim khaub ncaws qhwv, cia li muab coj mus pov rau hauv lub tub txhias khwb rwg ntxiv rau hauv xwb. Ces thaum mus txog ces lawv thiaj laug lub tub tawm los ces kuv txiv thiaj tias, Au, cas nej tsis muaj ib daim khaub ncaws qhwv li? Ces kuv txiv hais tias, Thov nej muab ib daim khaub hlab qhwv los yog ib daim pam qhwv, thiab kuv xav kom nej muab nws tig ntxeev tiaj, yog hais tias nej muab nws pw li ko ntshe yuav txom nyem heev, ntshe kuv ua txiv kuv siab yuav tsis kheev no ces lawv thiaj li tau muab ib daim pam coj los qhwv thiab lawv thiaj li muab nws kho ntxeev tiaj rau. Ces thaum lawv muab nws ntxeev tiaj kiag los ces kuv tus niam hluas lub ntsej muag mas yeej yog ntsej muag quaj xwb. Kuv txiv yeej hais li ntawd, kuv txiv hais tias, kuv txiv saib ces nws lub ntsej muag yog ntsej muag quaj xwb, thiab nws chim chim kawg li. Ces kuv txiv quaj quaj ces kuv txiv txawm hais rau nws hais tias, Me ntxhais, txhob tu siab os mog. Nim no koj yeej paub lawm hais tias leej twg ua koj tuag. Zaum no koj tuag lawm, nws tsis yuav koj, nws dag dag koj es koj thiaj tuag. Koj tuag lawm koj tsis txhob chim os mog, leej twg ua rau koj tuag ces koj rov qab los coj tus ntawd mus ua koj qhev nqa khau los yog mus ua koj qhev ev su xwb os mog. Es txhob tu siab, kuv ua txiv kuv hlub hlub koj los kawg kuv pab tsis tau koj lawm, es koj thiaj li tau tso koj niam wb tseg lawm los ua ib siab os mog. Es txhob tu siab tsis txhob quaj. Kuv txiv hais li no rau kuv tus niam hluas ces kuv txiv txawm hais tias koj nyob os mog, koj nyob es kuv rov qab mus tsev, kuv yuav mus hais kwv hais tij yuav tuaj thauj koj lub cev coj mus ua dab ua qhua nawb. No ces thaum kuv txiv hais li no tag ces kuv tus niam hluas txawm ntws kiag ob lub kua muag loj loj ntshiab ntshiab los rau ntawm kuv tus niam hluas ob lub kaum muag ces kuv txiv thiaj muab so zog tag. Ces kuv txiv quaj quaj ces kuv txiv thiab kuv tus txiv hluas nkawd thiaj cia li los lawm. Thaum nkawd nce tsheb nram nim no tas mas yog 4 moos, yog yuav luag txog 4 moos. Ces thaum lub tsheb muab nkawd thauj los rau pem kev av es nkawd yuav los tsev no ces yog 4 moos lawm na. Ces kuv txiv nkawd mam li hmoob nkawd mam rau rau siab los txog ntua tsev ces twb yog 10 moos tsaus ntuj lawm. Ces los txog ces kuv niam txawm hais tias koj txiv, vauv neb los es kuv tus me ntxhais ne? Kuv txiv hais rau kuv niam hais tias txhob rawm, wb tshaib tshaib plab li, koj kav tsij nrhiav kiag ib qho mov rau wb noj tso, muaj dab tsi mam tham. No ces kuv niam thiaj ua tsuag tsuag ib qho zaub rau mov rau kuv txiv thiab kuv tus txiv hluas nkawd noj tag ces kuv txiv thiaj li mam hais rau kuv niam hais tias me koj niam, koj rub koj lub siab kom loj thiab koj tswj koj tus kheej kom ruaj es kuv mam li tham rau koj. Wb tus me ntxhais tuag lawm mog, nag hmo kho tsis tau tuag lawm. No ces thaum ntawd kuv niam ib ce muag ntha xob hluas rau hauv qab txaj. Ces kuv tus niam hluas thiab kuv tus txiv hluas nkawd thiaj li muab kuv niam zaws zaws ces kuv niam thiaj li, lawv rov qab muab kuv niam rub rau saum txaj ces kuv txiv thiaj li hais rau kuv niam hais tias tuag tsis tuag los tuag lawm ces kom kuv niam ua ib siab. Nim no koj tsis xav kom tuag los txoj hmoo los li ntawd lawm ces kuv niam tau ua ib siab es kuv txiv yuav mus sab laj rau kwv tij. Los los nag ces tsheb tsis kam thauj ces ntsia thov ib tsoom kwv tij nyob hauv zos pab mus kwv xwb. Ces kuv txiv thiaj li mus sab laj rau peb hlob Txiab thiab peb hlob Xeeb nkawd. Ces mus sab laj tag ces peb hlob Txiab thiaj li mus hu Paj Taub rau pem Paj Taub. Ces hlob Txiab thiaj li mus tshaj Paj Taub hais tias hais rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa nyob rau hauv lub zos no, txiv ntsuj tus ntxhais uas hu ua Paj no tsis los, yuav los so ho tsis los es muab thauj mus rau tim tsev kho mob. Es thaj maum kuj hais tias yog mob malaria nce taub hau los yog mob kab npawv yoov nce taub hau lawm, thaj maum kho tsis tau es Paj tau tso peb tseg lawm, ntuj los los nag ntsia tsheb yuav mus thauj tsis tau. Hais rau ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws es ib yig twg es thov ib tug neeg mus pab kuv, nim no txiv ntsuj, mus kwv txiv ntsuj tus ntxhais. Nim no ntshe yuav yog lub sij hawm 4 moos sawv ntxov xwb mas ntshe yuav tau mus kom ntxov li ntxov tau. No ces thaum ntawd ces yawg Tsawb thiaj li hnov hais tias kuv tus niam hluas Paj tuag lawm. Ces yawg Tsawb thiaj li ceeb ces nws thiaj li ntshai ces nws cia li mob tam sim ntawd ua npaws tam sim ntawd. Ces nws thiaj li tau hu kwv hu tij tuaj zov nws ua hnub ua hmo, zov nws tus txawj li cas los ua rau nws. Qhov tseeb tiag yog nws tau cog lus lawm es nws thiaj ceeb nws thiaj li mob xwb. Ces nyob rau hmo ntawd tag kis ntawd ntxov ntxov 4 moos xwb ces kuv txiv lawv thiaj li tau taug ko taw mus rau puag nram kev ntsuab. Ces thiaj li mus ntiav nais maum nim no thauj kuv tus niam hluas Paj los pov rau ntawm kev av ces kuv txiv lawv thiaj li mam kwv ib hnub twb 4 moos lawv mam kwv los txog tsev na. Lawv mam kwv los txog tsev ces coj los ua kab lig kev cai tau peb hnub peb hmo los kuv tus niam hluas plab me nyuam kuj tsis poob ces kuv txiv thiaj li tau ntiav ib tug Hmoob Vaj nyob rau hauv zos hauv mus phais ces thiaj li mus phais tau tus me nyuam ntawd yog ib tug me tub na. Twb rov loo taub hau nqis hav lawm tab sis ho tsis yug. Ces thiaj li phais tag muab kuv tus niam hluas pov tseg tag. Ces yawg Tsawb los kuj yeej tseem mob yeej tseem, nim no kwv tij tseem niaj hmo tuaj zov thiab. Ces tus ua li cas los thiaj li ua rau, ces lawv thiaj li tau muab ua ceeb rau ces yawg Tsawb thiaj li zoo me ntsis. Ces tsis ntev qhov ntawd los kuv tus niam hluas tuag tag ces yawg Tsawb tau mus rau tom ib lub zos pam tawv. yog mus nim no kom mab yas kaw ntoo sub no ces nws mus xyuas mab yas kaw ntoo. Ces nws los ib tag hmo 12 moos ces nws los tshuam plaws rau pem txoj kev uas ncaim mus rau tom kuv tus niam hluas lub ntxa. Ces nws txawm pom ib lub teeb luaj nkaus lub qhov muag tsheb ci ci dawb paug ya ua nws ntej. Ces nws yeej caum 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 lub qhov muag teeb ntawd los mus ploj ntais rau nram kev uas nram qab zog ncaim kiag txoj kev mus rau tom pam tawv thiab txoj kev mus rau nram nroog los rau pem zos ntawm qab zog kiag los ob lub txhab ntawd ces los mus ploj rau ntawd lawm. Ces yawg Tsawb kuj cia li los tsev lawm, nws kuj ntshai hais tias tsam yog kuv tus niam hluas thiab. Tom qab ntawd nws ho tu tau ib tug nim no aub dawb, yog ib tug mos aub dawb zoo nkauj, cov mos aub dawb plaub ntev zoo nkauj ntawd. Ces nws mus txoj kev twg los tus aub ntawd yeej caum nws xwb. Ces nws mus qhov twg nws yuav tsum nyiag kev xwb, yog nws tsis nyiag kev es nws mus tus aub ntawd pom ces yeej yuav tsum caum nws xwb. Ces nws caum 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 nws mus rau nram kev ntsuab lawm. Tej thaum caum caum nws mus ces nws hlub nws kuj muab tsaws nrog nws mus lawm, tej thaum caum caum nws ces nws kuj tsis tos. Ces mus txog rau nram kev ntsuab lawm ces tus aub no nws ntsuas zoj hais tias ntshe nws yuav mus caum tsis tau lawm ces nws kuj pw nyob rau ntawm txoj ncauj ke ntawd tos. Yog Tsawb yuav nyiam mus ib hmos ob hmos los xij li nws yuav nyob rau ntawd tos tos coos kuaj yog Tsawb rov qab los es hnov yog Tsawb lub tsheb suab tsheb nrov ces nws yeej tawm plaws los caum yog Tsawb rov qab los mus tsev. Ces yog Tsawb kuj hlub yog Tsawb kuj muab tus aub ntawd tsaws rau hauv tsheb thauj los tsev lawm thiab. Ces qhov teeb meem qhov lus no mas peb tsis paub na, peb tsis paub hais tias muaj xwm txheej li no tab sis kuv tus tij nyab kiag, kuv tus nus kiag yuav kiag nim no yog Tsawb lawv ib tug muam, ib tug ntxhais ntawd thiab. Ces kuv tus tij nyab kiag tus niam laus uas niam tais Lauj ntawd thiaj li mam tham qhia peb hais tias yog Tsawb tau tham cov lus li no rau niam tais Lauj, ces niam tais Lauj thiaj li tau dag yog Tsawb hais tias lub qhov muag teeb uas ua yog Tsawb ntej ntawd los tej zaum ntshe yog kuv tus niam hluas Paj lawm. Ho tus maum aub uas nim no caum caum yog Tsawb ntawd mas ntshe yog kuv tus niam hluas Paj lawm thiab no ces peb niam tais Lauj ntawd thiaj li, no kuv tus nyab tus niam laus ntawd thiaj li tso dag no rau yog Tsawb. Ces yog Tsawb nws kuj thiaj tau ntshai ces nws thiaj li muab nws tus aub ntawd rau Mab Yas coj mus tua noj lawm. Qhov ntawm no mas tshwm sim thiab tsis tshwm sim los kuj tsis paub, tiam sis nyaj nws kuj yuav tsis yog kuv tus niam hluas los ua, tiam sis yog nkawd ho ua nkauj ua nraug es nkawd ho thiaj sib tau cog lus li ntawd lawm. Es kuv tus niam hluas tuag lawm los nws ho tshwm sim li ntawd ua ntu zus los, ces ntshe niam tais Lauj thiaj li tso dag rau nws li ntawd thiab ces thiaj tau ntshai thiab, nws thiaj tau muab nws tus aub pub Mab Yas tua noj lawm thiab. Tom qab no peb tseem nyob ua ke ces nkawd kuj yug tau plaub tsib tug ntxhais sib law liag kuj tseem tsis tau muaj tub. Tab sis nyob rau xyoo ntawd, nim no xyoo 2001 ntawd ces lawv ua ncauj nrus hais tias lawv yuav muaj kev xam phaj rau cov Hmoob nyob hauv zos Pob Tsuas tuaj mus Mes Kas no ces nim no peb thiaj li tuaj mus xam phaj nyob rau hauv zos Pob Tsuas, yog peb thiaj tuaj rau teb chaws Mes Kas no lawm. Tseem tshuav kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv cov nyab cov nus, kuv tus niam hluas tseem nyob rau Thaib teb lub xeev Tam. Tiam sis kuv kuj tsis nco noog hais tias tam sim no ne nkawd puas yug muaj tub los tsis muaj tub thiab, qhov no kuv kuj tsis noog, tab sis thaum kuv tseem nyob ces yeej yug li tau plaub tug ntxhais lawm thiab. Ces kuj xav hais tias teeb meem tag ces cia tag xwb es puas chawj no ces thiaj tsis noog, es kuj tsis paub hais tias niam no nkawd puas yug tau tub los kuj tsis tau tub, qhov no kuj tsis paub. Tam sim no yawg Tsawb los yeej tseem ua lub neej nyob rau lub zos Ntoo Taub ntawd, ho kuv niam thiab kuv txiv los kuj tseem nyob rau lub xeev Tam ntawd thiab, tsuas yog kuv niam los tshais zos tsis nyob lub zos ntawd lawm xwb. Ces nim no kuv zaj neej neeg ntawm kuv tsev neeg uas kuv tus niam hluas lub neej ces los xaus li no lawm xwb. Es kuv thov ua tsaug rau ib tsoom mloog, tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj ywg ntxim hlub thiab hmov tshua uas nej nrog kuv mloog kuv cov neej neeg los yog dab neeg ua ntu zus los, kuv vam thiab cia siab hais tias nej tseem yuav txhawb nqa kuv ua ntu zus los yav tom ntej thiab. Yog li ntawd, kuv thov ua nej tsaug thiab nim no hais rau tsoom kwv tsoom tij uas nej ho muaj cov npe li kuv teev los rau saum kuv zaj neej neeg no los nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Yog thaum nej tau hnov lawm los nej kuj zam lub txim thiab, vim rau qhov tsis yog kuv txhob txwm los yog yuav muab nim no yawg Tsawb lub qe coj los tsoo kom tsw rau teb rau chaw, tiam sis yog kuv tus niam hluas lub neej tshwm sim rau hauv kuv lub yim neej, ces kuv tsev neeg ces kuv thiaj xav hais tias kuv yuav muab hais ua kev kawm los yog kev paub rau ib tsoom tub ntxhais hluas los yog tsoom phooj ywg sawv daws. Yog nyiam lawm mam tham, yuav tau lawm mam hlub, Yog tsis tham, yog tias tham xwb tsis nyiam tsis yuav es lam tham pov tseg dag kom nim no lawv lub neej txoj sia tag xwb no ces thov tsis txhob dag thiab. Yus dag ib tug neeg twg tuag lawm nws yuav tsis npam rau yus, tiam sis ua rau lub teb lub chaw lawv hais hais yus. Es kuv thov ua tsaug ntau rau nej ib tsoom mloog, peb mam sib ntsib dua rau zaj neej neeg tshiab tom ntej no.